Daaih taux จุดชมวิวดอยช้างมูบ naaiv yiem Janx-Baeng yiem nyei dorngx oc. Naaiv ninh mbuo zoux jauv bieqc hnangv nor oc. Naaiv oix zuqc njiec jienv buoz oc. Njiec ziangx mbuox liuz hnangv nor, faaux naaiv oc. Naaiv ninh mbuo zoux jauv daaih nor. Naaiv ninh mbuo zorqv laatc weih jienv, mbuo zuqc gan jienv naaiv jauv mingh hnangv nor, njuotv mingh njuotv daaih nyei oc. Wingc mingh wingc daaih nyei oc hnangv nor. Jauv zoux daaih bun mangc jienv dienv hnangv ndau fatv nyei, mv baac mbuo oix zuqc hnangv nor wingc jienv mingh hnangv nor oc. Daaih taux jiex daaih loh. Naaiv mangc jienv naaiv ninh mbuo weih jienv norm dorngx naaiv benx gapv-jaaix oc. Cuotv maengx ga'nyiec wuov benx Janx-Paa^maa nyei deic nyei oc. Naaiv gu'nyuoz mv bung naaiv benx Janx-Taiv nyei deic. Naaiv mangc mbiaauc maengx bung njiec ndiev hnangv nor nzueic nyei oc. Ih hnoi nyutc mv nangc njang wuov ndiev maaih douz sioux buatc mv nangc nqaengc ndongc haaix oc. Mv norm mbong heuc wuov ดอยช้างมูบ. Naaiv hnangv nor. Naaiv mangc njiec wuov ndiev, ih hnoi douz sioux opv daaih mv bei oc. Naaiv Janx-Taiv deic naaiv, gan naaiv ninh mbuo weih jienv deix laatc naaiv hnangv oc, longc hlauv laatc jienv naaiv. Naaiv wuov benx wuov haav bung nyei deic-bung aqv. Mv ndorm mbong yiem hlang nyei oc. Gauh hlang yiem wuov koiv wuov 1430 metv oc. Bieqc mingh mangc liuz gu'nyuoz, ih zanc yie aengx cuotv naaiv oc. Aengx taux naaiv ninh mbuo nyei jauv naaiv njuotv mingh njuotv daaih naaiv oc. Ninh mbuo hnangv nor bun mbuo wingc mingh wingc daaih nyei. Ninh mbuo zoux jauv daaih bun mienh wingc naaiv, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo baac baac zoux daaih bun mienh haiz oix yangh hnangv nor fai zoux daaih nzueic fai hnangv nor, mv baac mv bieqc hnyouv ninh mbuo oc. Naaiv gorngv mangc gu'nguaaic njiec naaiv zengv nzueic nyei lorqc naaiv. Mv duqv mangc gu'nguaaic njiec, mbuo mangc naaiv ga'ndiev hnangv.